lapen Servan kep atum chingvaisi itum longle chethakrai titi adon. Assamese alam ta kali, Bongali alam ta kali, Sanskrit alam ta kali, lake Parsi atum alam. Parsi pulote Persia asor alam lake. Parsi alam kipu ke lake. CC committee atum, Socheng constituency committee office bearers atum dak nehong de lo, maitha ni lo. CC committee members atum, Lamjai Sarpo, organizing secretary, office secretary ni lo maitha. Alam ya, dia alam ya, kami ni. Ya, lagi. Oh, yo, lang kami. Lang kami. Kali lang kami lang. Lang kami lang ho. Lasi, nelitum ahin pensi nangchoningri lo. Halabangso apotsi itum council atum ketok pen pidet nangji apotlo. Seta itum kethekthe pen ajok, itum la klem kledetsi bang aron ke-endun pen ajok, itum nonke itum amethang alongle apatta ta itum chepangbolaplo. La apotsi nelitum Ramhok a-form selamlo. Ramhok a-form selamlo. Kanglo. Ilitum High Court case klem tame, lapen Supreme Court ta case klem tame. Ajahak atum pulo, Governor order pilote, Constitution Article 162 ateng pen ke, Governor a-order abirudhe ke itum thangta klem un-e pusi haladak pulo. Ahok lo. Hala 162 aron abang ke, hala ke assembly alam, hala abang ke. Assembly alam. Assembly alam, hala Assam Legislative Assembly alam, hala abang ke. 162 abang ke. Itum council abang ke lake itum assembly kalilang. Itum ke hala article, India Constitution, Article 162 ateng pen ke itum klem akam ave paklem un-e. Itum keklem unji ke angdengpi 20, lapen angdengso 20BA pu do, halaso ateng pensi itum klem unji. Hala un Sixth Schedule along ke tokte konat ninghok ta. High Court order, Governor order pilote. Governor thangta ningje un-e pu alam ave. Laso alam itum chini nangji. Ajahak atum ne ilitum aphan nang question lo. Nangtum hala Governor abirudhe itum thangta klem un-e Article 162 ateng pen ke pu. Seta Article 162 ke lake India a-Constitution alam, lake Assembly alam, MLA atum alam labang ke. Itum non kachingki bom ke Council alam, lake MAC alam si itum kachingki. CEM alam si itum kachingki. Autonomous Council alam si kachingki. Lahelo. Lasi Sixth Schedule ilitum lo ta, longle alo ta, itum aphrang pen ta do dei. Longle alo ta aphrang pen.